Beli Mangku. Iriki ring Pelagingan duéné, taler iriki ring Asia Ida Plaza. Dut. Kéné. Si ada ngundang. Apa teka né? Né, wayah né. Ulian dini macaru teka buta kala dini. Nah, né, bo, takon malu, takon malu nyén sebenarné. Ampura titiang ring jeroné. Om, Om Swastiastu. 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 Sira dados jeroné niki? Saya Dé Gedé. Dé Gedé. Dé Gedé. Saking dija niki? Saking Sanur. Saking Sanur. Matur, matur ayah. Uli gumi Sanur. Gumi Sanur. Amat wibawa karya, Bli. Mawibawa kai. Jagi ngayah napi? Aduh, bin demen ati ya. Oh. Bin pedih basangé. Adi kéto. Demen ati telepon ring ngatur ayah di Dalem Setra, Batu Nunu. Demen ati ya. Demen ati madiné. Menaik kapal. Kadur kapal pedih basangé. Adi bisa pedih. Ada nak dibuka kemik-kemik. Kemik-kemik yo. Néné ngomong, keceletek kan. Apa orang? Ya turis nang ramé turis masuk ke Nusa Penida. Oh, ramé turis ke Nusa. Ya nyelek-nyelek di Sanur ya. Tadi ayo. Pedih basang kepukul. Yé. Wéh, pukul gedé ya. Sing. Kena ya. Betakon ya. Oh, iya tuh. Engkén maksud Bang ngomong kéto? Iki, koné maksud né. Kéné ya. Turis Australia. Oh. Hello, Sanur Kling. Lema apa Sanur Kling Penida good gitu ya. Adi kéto. Pedih basangé. Kén maksud Bang né orang Sanur Kling? Sanur Kling. Orang Sanur merasa tersinggung. Oh. Tersinggung. Cetok coba basangé. Cukup. Wah, besaut ya bentrok. Kéngkén. Alon-alon Pak ngirangan itu. Oh. Kéngkén ini tuh. Iya nak ngorang snorkeling Penida good. Kuping bongol kalau ngorang Sanur Kling. Oh, anu medé, adi bagus, adéng-adéng, dingeh malu nak ngomong. Mara madé. Yo ngapa basang peranti. Tawang beli né, asalné tawang cang uli Sanur né, saya di Pakum dah sana né. Pejabat tawang. Makanya tadi ini ben demen ati ya. Kéngkén. Bareng sila, langsung nang kopi tanpa gula. Demen-demen ati, begini angin kapalé dulu. Beda nyelek-nyelek ati. Ben mang kopi tanpa gula, ben demen ati. Ben Negara Bayu. Negara Bayu. Oh. Pokoknya ben dini ngayah di ajang Betara Dalem, ben sekarang Bayu. Apa karena? Kemang ngatur ayah. Oh, mang ngatur ayah karena Yulian ningal jang renteng gedé. Negara Bayu gedé. Rejang ada. Pokoknya ngayah, siap ngayah. Siap. Uling telung bulan suba mataki-taki kalau ngayah dini. Teng lemah boya latihan. Sesuai dengan kebisan. Man raga ngatur ayah. Apa aja bisané? Aturin. Tuh, nu aturin. Wow. Tuh, apa aja kebisané? Oh, benar. Tuh, nih, yadnya nu utama, dah, dah, dah. Iya. Bisa iraga nyampat, nyampat. Nyampat. Iraga. Bisa iraga magending kesantian itu masanti. Ah, ambek sang paramarta itu gending. Ah, alit-alit tuh bisa magamel, magamel. Magamel. Itu wayang. Alit-alit mesti bisa ngerjang. Ah. Ngerjang. Tetep, ya, ya. Ah. Menaji nih kayak ada ngerjong-ngerjong ini yang lagi. Ada gedé jani kal ngatur ayah ngelawar. Ngatur ayah ngelawar. Tukang lawar Sanur pang macentok di Nusa. Wih, mangkin zaman anak kepes bebas tapi tencang kanunin. Iya. Yang penting napi ja puara kawéntenan. Aman persiapan dadi belawor, raga harus siap nawang sad rasa gitu. Tuh, besik. Sing, begitu. Bén cakcak Dharma Carum itu harus kena ban. Ada cakcak itu, ada, ada, ada Dharma Carum ban, ada segitu sing banding ada yang ketampil ke Nusa. Umpami contoh nih, nak cang sing nawang, ada tuh. Nah, umpama iraga ngolah-olahan sukupat. Sukupat. Nah, tuh ada. Oh. Bawang bapakné. Bawang harus paling gedé ya. Bawang paling liwa. Paling liwa. Oh. Kusuna mémén. Kusuna mémén. Anakné Wayan Madé Nyoman Ketut, isén, jaé, cekuh, kunyit. Oh. Apa pang harus ada, Mas? Oh, ada. Paling ngaji. Patut bisa. Beneh tuh dia beneh sajan. Jani kal pamér jenis-jenis lawar nu suba saya latih. Lawar apa kan tadi? Ada ketekang lawar telu suba praktek saya. Lawar telu. Telu. Pertama, pertama lawar Betara. Oh, main-main kadén. Wayan nih lebih anak-anak nenenan. Gak tumben bini nggak lawar Betara. Ada lawar Betara, Betara masih. Oh. Kuman beneh, nih. Ajan. Ulian belum main ini kéné, yuk, petan, yo. Maksudnya lawar Betara, itu lawar apa tuh, lawar, ini Betara lawar gitu. Raga dari belawa mempersiapkan ulam suci, bén caru nu munggah tuh, adané lawar Betara. Oke. Oh. Onyang serba baru. Onyang serba baru. Talenan baru. Oh. Talenan baru. Lakas baru. Lakas baru. Pané pangadonan baru. Baru. Baru, baru. Jelema kan lama. Sing alih pendamping hidup deh, baru deh. Sebenarnya. Nomor dua. Nomor dua, lantas. Oh. Nomor dua tuh lawar pejabat. Ini gini. Iya, lawar pejabat, mara, apa dan mara. Lawar pejabat. Pejabat, cek lawar pejabat. Mara aja Pak Rektor ngaya, jadi lawar pejabat, jadi. Iya. Mana raga nangun karya kan ada undangan atiti ada, no? Oh. Atiti Dewa Bawa, Acarya Dewa Bawa, Ida Ratu Pranda katuran Bawa Resi Bujana. Olah-olahné lén pang iraga ngerti sing dadi awag-awag. Apa nih? Menantu Pranda, aturan besiap betutu sing dadi. Ada spesial dong. Ada spesial. Contohnya. Oleh undangan gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, dan seterusnya. Dan seterusnya. Tuh, Bang, lawar pejabat. Ada lawar pejabat. Isinya apa lawar pejabat? Lawar pejabat tuh. Oh. Bebek. Hah? Béné bak. Béné bak. Bak. Jukutné bedik. Jukutné bedik. Nasiné misi. Bebas. Oh, bebas. Sing dadi lalah, sing dadi pakah. Sing dadi manis. Manis misi bedik. Bedik. Mawen sing dadi lalah. Apa mawen? Apa mawen kita? Menghindari pejabat kena bayan. Bayan ya sing dadi kena. Karena pejabat kan melinggih makelo. Oh, banyak duduk ya. Iya. Oh, duduk di kursi ya. Sing dadi pakah. Ulian sing dadi pakah, ha? Karena pejabat memikirkan banyak hal. Oh, nanti banyak. Naik tensinya, stroke pejabatnya. Oh. Dijaga juga kesehatan pejabat. Harus kita servis banyak karya jaya. Jaya. Ratu Betara suba katuran. Oh. Undangan, aturan. Oh. Jadi ada lawar apa biar ada nih? Ini nomor dua. Lawar rakyat. Lawar apa? Lawar rakyat. Lawar rakyat nih. Lawar rakyat. Lawar ke bang pangayah-pangayah itu. Oh, bang pangayah. Lawar apa tuh? Isi lawar jukut bakah cek sakanan yang dondonan. Tak, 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 jen tajoh, jen uyah, adok, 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 adok. Sebab, Bang. Au. Oh, monggo kan? Rakyat gitu nah. Allah tuh, Bang. Lawar rakyat, jukut, maulek, mabejak, jak, out. Out. Dadi ini, rakyat. Hah? Ya, duduk. Pokoknya lawar rakyat. Lawar rakyat. Lawar rakyat. Oh, Rinsi, Rinsi ada lawar, tahun 16. Sing telu, Gen. Oh, telu, Gen. Telu, Gen. Rinsi ada. Rak ini goban mati nu masih yang lah pembinah ane benah. Oh. Saya jadi nyampah-nyampah. Saya biasa aja di dian telung tali nampah céléng, campah kan. Telung tali deh. Telung tali. Sombong ada ane tuh. Sing pelih ya ciptané kéné, kéné Ida Sang Hyang Widhi. Oh. Sangkan beli percaya yang Ida nempah céléng 3.000. Percaya? Goban céléng kan ya kadéna mah. Sané ring Konen jo ke mati céléng. 3.000, bener kan 3.000? Apa tuh? 3.000. Tali itu di bungut tuh besik. Di batas di arep besik. Nu di dori main besik, sing 3.000. Oh, 3.000 opék. Dua masih ya, ada, ada, ada. Kadang yang apa, 3.000? Oh, 3.000, kadang 3.000. Oh. Cang, bisa gitu. Sapa napi ring jaba, sapa wénten ngambungin caruné? Nah. Oh, lo, kok tajan bukan mulai jani. Oh, nih, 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 nih. Saya, Bang, sapa? Taburan aja, bohong taji.